Ывӑл-хӗртен, мӑнуксенчен намӑс пулнӑран компьютер пӗлӗвне вӗренме ӳстерме пулӑшакан курссене ҫӳрерӗмӗр, теҫҫӗ Наци библиотекинче иртекен ҫавра сӗтеле пухӑннисем. Вӗсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата министрсем тӗл пулчӗҫ. Унта компьютер пӗлӗвне тӗрлӗ енлӗ тӗрӗслекен пенсионерсен хушшинче иртнӗ тӑваттӑмӗш чемпионатра мала тухнӑ Вячеслав Сидорова чысларӗҫ. Тивӗҫлӗ канурисене компьютера хӑнӑхтарас енӗпе йӗркеленӗ проекта Чӑваш наци библиотеки пуҫарнӑ. Наци библиотекин конференц-залне пухӑннӑ ҫынсене ватӑсем теме нимӗнле те чӗлхе ҫаврӑнмасть. Ҫавра сӗтел пуҫтанасса кӗтсе тӑрӑшсах тӗнчери хыпарсене шӗкӗлчеҫҫӗ, аякри тус-тӑванӗсемпе ҫырӑнаҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла ҫеҫ вӗсем ҫавнашкал ырлӑх пирки шутлама та пултарман. Компьютер вӗсемшӗн чӑн-чӑн тамӑк вырӑнне пулнӑ. Халӗ вара мӑнукӗсем вӗсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Компьютерпа чӑрмавсӑрах тухтӑр патне электронлӑ черете тӑма пулать, коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлеме май пур. Патшалӑхӑн ытти электрон порталӗнче пулӑшу илме пулать. Тӑвай районӗнче вӗрентекенре тӑрӑшакан Вячеслав Сидоров Чӗмпӗр, Мускав хулисенче иртнӗ Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса мала тухнӑ. Вӑл пуҫлакан пользователь категоринче хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Конкурсра вӑхӑт тӑрӑх кроссворд хуравӗсене интернетпа шырама тивнӗ. Компьютер мӑшӑр хыҫҫӑн иккӗмӗш ҫулташ, тет вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ ӑна планшет парнелерӗ. Легкости можно найти. Поздравляю от всей души. Так что дерзайте, воспитывайте молодое поколение и дальнейший успех вперед. Спасибо. Тӗлпулура республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова тата культура министрӗ Вадим Ефимов, хула мэрӗ Леонид Черкесов пулнӑ май ҫивӗч ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, сусӑрсене санаторипе кану путевкисене ҫителӗклӗ уйӑрасси пирки. Ӑна тивӗҫмеллисем 4000 ҫын. Анчах та квота тӑрӑх ҫулталӑка 2300 ҫеҫ уйӑраҫҫӗ. Хулари ҫуртсене ӑшӑ яма пуҫланӑ ҫеҫ-ха. Управляющи компанисен хальтен ҫак ыйтӑва хӑйсем тӗллӗн татса памалла. Ӗҫ ветеранӗсен ятне илекенсен амӑшӗн капиталӗпе тивӗҫтересси пирки те калаҫу пулчӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума лайӑхрах хатӗрленес тӗллевпе скандинавсемпе куҫӑлса ҫӳрер пуҫару иртрӗ. Иван Яковлев скверӗнче пухӑннисем малтан тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫласа ӑшӑнчӗҫ, унтан старта тухрӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.